Hiche hi Ninlunglam channel ahi. Nang dia patna hile subscribe in, vannoi nitin hamsetna ho phat dungjuiya kitah lang jing ding ahi. Tun vannoi hamsetna ho adia tuni le janhi thilsoh ho pani chan na veu hite, achai chan na ven. Amasapen in China gamsunga tuni thilsoh na veu hite. Gansu province a tui nasatah a lengin, tuchan in mi 25 athin, chule adang 23 vel akisukha uve. Janhi mama chun China gamsunga supply chain company khat mei in ana kahlai in, athi mang vang ana umpoi. Hiche hi Indonesia gamsunga tuni thilsoh ahi. Guha jo jeh in tui ana len in district thum lang ana tohkha in, tuchan in athi amang vang kisei poi. Hiche hi Nepal gamsunga tuni thilsoh ahi. Munchim nasatah a nom in athi amang akisukha vang ana umpoi. In building khat jong munchim in ana kailha in, kum 58 a hin mipa khat asunga um chu ana kisukha in ahi. Hiche India gamsung Kerala a janhi thilsoh ahi. Munchim nasatah a nom in athi amang ana umpoi. TV camera ngen khat ana order in damsel in kihuhdoh in ahi. Tuni chan in Kerala gamsung mun chom chom a tuilet aum jing nalai in, tuchan in mi 15 athi tan, mi sagi lang akihoumo nalai uve. Hiche India gamsung Bihar state sunga tuni thilsoh ahi. Jingkah 3 AM vel in train khat station a um pan in engine a kon in mei ahung kong doh in, passenger ho vang ana jamdoh man un athi amang ana umpoi. Hiche hi India gamsung Assam a tuni thilsoh ahi. Guwahati khopi sung jong tuni chun nasatah in tui alen in, go jilou a khopi sung tui alet jeh in mipi lungdon le hahsatna ana lhun e. Hiche hi India gamsung Jammu and Kashmir mun a tuni thilsoh ahi. Phullou bujuh khat hatah jeh in twiso gimnei in lampi lei ho le ana suse in, athi amang vang ana umpoi. Hiche hi USA gamsunga Portland mun a janhi thilsoh ahi. Thilkholna mun ong khat mei in ana kahlai in athi amang ana umpoi. Hiche hi Russia gamsung tuni thilsoh ahi. Ukraine ten tuni chun Russia te sumkol veina munpi nasatah khat drone attack in ana suse uvin ahi. Ukraine te seidan in hiche company hin Russia sepai hon Ukraine te attack na dia drone manchah ho akoi da in asei uve. Achaichan ve jouse chule like le share bol jouse chunga kipa thu kahin sei e, na subscribe na lou le tun bol in, aphat dungjui a vannoi tin hamset ho ina mu jing diu ahi, Pathen in eima pui jing tauhen.